Padre Cristóbal Fones vizita Timor-Leste, hodi hasoru malu ho apostoladu orasaun sira. Padre Cristóbal Fones hanesan Prezidente Internasionál Apostoladu Orasaun nian, ne'ebé koñesidu hanesan Rede Mundiál Orasaun do Papa no Fundasaun Vatikana Obra Pontifísia. Objetivu husi nia vizita mai Timor-Leste ne'e atu hasoru malu ho apostoladu orasaun no sarani sira, hodi ko'alia kona-ba misaun apostoladu orasaun nian, hodi enkoraja sira atu hametin liután fiar ba Maromak. For me is to get to know you, to learn from your experience. Primeiru de tudu, ha'u-nia vizita mai Ázia, liuliu mai nasaun sira atu koñese imi, koñese imi hotu iha parte ida-ne'e mai, liuliu iha imi-nia kontestu Timor. I tuirmai, atu mós, atu lori ema hotu-hotu ba misaun kompaixaun, Jesus nia futar fuan nian. I atu lori imi ba Roma, ba sentru ita-nia moris fiar nian iha Roma. I atu dehan ba Santu Padre katak Santu Padre iha rede mundiál ne'e iha mundu tomak. Ne'ebé mak kontinua halo misaun igreja nian, i misaun espirituál, misaun harohan nian, misaun orasaun nian. And cheer them up to continue in this mission of compassion. Padre Cristóbal selebra Eukaristia hamutuk ho padre selebrante sira iha Parókia Motael. Tuir ajenda, padre ne'e sei hasoru malu ho apostoladu orasaun Dioseze Dili, Baucau no Maliana. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.